kā tās tā vēlēšanā vedeļā. Lenda! Ai, rai! Miks läppu oma käsi korraks? Ja, eks on suur ära.
kohe siis võtta. Ära väsi. Laiske ära ja sõita. Võtta käsi. Nüüd laua näe. Kaameras see põtsi tunnet. Aaaa, pakk! Kus ma olen asjad? Juba nii palju kärkline sõita, jah. Vaid seda kuni piik, et lõpus saab. Vaad, tule mis päris auguse vajama. Karjärvel oli küll segi väga maa puts, midagi. Kõrra see oli mitte mundi karugus kohe. Seda kohti võiks väljas veist liikmine. Liiva koti. Põtsa, sa oled ikka julge mees! Tüda küll. Mul oleks praegu junni jahe, kui ma ruulin taga oleks ja minu auto oleks. Mul kergelt tõnib. Härmad sinna, mis peame. See vesi taha saa siks enam. Mõõdab rasti. See vits annas ära rais. Raudselt. Loodetuvasti. See on siin koht, ma tänne peale tegelikult. Mäne neegi. Siin on suht kallas. Millega sa läbi vajus siin? Hetki sa vist vajusid läbi või? Ha? Nissan vajusid äärest läbi. Kaitub ka.